Tov bangc mbuo yietc kaaix muoz-doic oc. Naaiv dongh mv deix ndie naaiv se nyei hnoi yie mbuo mingh gaeqv daaih wuov, yie mbuo mingh gaeqv dungz miev, gaeqv duqv mv deix ndie daaih wuov. Naaiv dorh daaih ziemx diuv, ziemx daaih mbuo hopv, se dorh daaih mbiev kaqv. Naaiv ih hnoi yie cingx daaih maaih ziangh hoc zoux, yie zoux daaih ziemx diuv. Dangh se mingh nzaaux daaih se gaatv, gaatv hnangv nor deix. Mbuo yietc kaaix muoz-doic caux yie mingh mangc gaax oc. Hitv se dorh mv deix mingh nzaaux. Dorh mv deix ndie mingh nzaaux daaih, dangh se daaih gaatv. Nongc nor. Dorh zunv daaih ndau nzaaux. Nor nongc. Bungx wuom nzaaux, dangh nzaaux nzengc se gaatv daaih pui nqaai daaih se dorh daaih ziemx diuv, ziemx diuv hopv. Naaiv daaih yie nzaaux nzengc se yie se gaatv naaiv nor nongc nor duqv. Hitv nor se maiv nongc, gan zunv nor se nongc nzengc mv deix kaaix. Nongc nzengc liemh nor guaan caux naaiv zungv nongc nzengc. Mv gunv nor se yie ih hnoi yie maiv nongc aqv. Yie zorqv deix gaatv wai se yie se nongc deix duqv, nongc deix dangh nzaaux jangx se yie se deix paaix daaih. Mbuo kaaix muoz-doic 注意 zungv mangc oc. Hitv se gaatv daaih nongc nor duqv. Nongc deix duqv. Naaiv yie mbuo naaiv se maaih camv gauh daaih mv deix ndie. Deix da'nyeic nzunc daaih gaatv daaih nongc guaan, liemh guaan nongc. Liemh naaiv norm guaan nongc hitv nor se nongc mv deix. Mbuo gaatv daaih ninh cingx daaih zoux duqv siepv. Naaiv hitv se maiv gaengh nzaaux, dangh gaatv ziangx daaih nzaaux. Gaatv deix ziou cuotv daaih daaih. Bun duqv mbuo muoz-doic se heuc mv deix ziou heuc zoux haaix nyungc, haih nongc maiv haih guonv se yiem maiv hiuv duqv. Aengx yiem yie mbuo naaiv nor se muoz-doic deix ziou maaih camv. Guei maaih deix mienh muoz-doic horc maiv hiuv duqv nongc mv deix ziou, maiv hiuv duqv ninh se dorh daaih zoux haaix nyungc. Dongh mv deix se, mv deix ziou naaiv se ninh se ziangh ndiangx-nzungh, yiem ndiangx-nzungh cuotv daaih. Ziangh zengv ndiangx-nzungh nor se mbuo se yietc mueiv nor kuv ndutv daaih mv deix. Nor hlo gorngv mv deix ziou naaiv se maaih ziex nyungc, maaih deix se ziou yaangh, maaih deix se ziou mbuov. Dongh hitv dongh mv deix naaiv se ziou mbuov. Zungv haiz maaih deix mienh muoz-doic se gorngv mv deix ziou mbuov se Zieqc mbuo gauh fatv henv, zoux ndie gauh fatv henv nor. Beiv duqv se fungc nor mbuo zungv wuov deix ziouc yangh nor se naaiv maiv nangc maaih. Beiv duqv se fungc deix nor zungv mbuo zungv maiv nangc hiuv duqv. Gan zunv deix ndie se oix zuqc nongc gox deix nyei, gox deix nyei cingx daaih zoux duqv ndie henv. Mv deix horpc maiv nangc gox. Naaiv mv deix naaiv se ninh nyei guaan, deix yie daaih aengx manc-manc zoux mv deix guaan nqa'haav. Ih hnoi se zoux mv deix dueiv ndaangc. Guei jaav zaang duqv deix diuv nor, daaih zoux ndaangc mv deix daaih ziemx zunv ndaangc. Mv deix ndie se zuqc nzaaux nzengc deix naaiv yiem domh giemh gaeqv daaih se mbuo zuqc nzaaux nzengc deix cingx daaih ziemx diuv cingx daaih hopv duqv kuv. Naaiv mv deix ziou, naaiv mbuo mienh waac se gan se heuc norm ngorc gouc mv deix aqv. Yie mbuo naaiv deic-bung se yaac maaih camv. Haaix dauh mienh kaqv maiv henv se dorh daaih mbiev kaqv mv deix aqv. Ninh maaih camv nyungc zoux nyei mv deix ziou aac. Da'yietv se mbuo hnangv nor deix ziemx ziouc nduan zungv duqv, ziemx ziouc nyiemz, daaih ziemx diuv zungv duqv. Aengx da'nyeic nyei se mbuo aengx zoux nqaai daaih, mbuo puix ninh nqaai daaih se mbuo dorh daaih ziemx diuv. Ziemx diuv daaih hopv. Aengx da'faam nyei nor se mbuo dorh daaih zoux zaah, dorh daaih buov zaah daaih hopv lungh hnoi zungv duqv nyei. Naaiv se yiem domh giemh gaeqv daaih, deix ga'naaiv, domh giemh cingx daaih maaih. Nzaaux liuz mv nzunc se zungv duqv aqv. Mv deix ga'naaiv se nyanc maiv bun wuov mv deix aac. Dorh daaih ziemx daaih hopv diuv hnangv. Ziemx diuv daaih hopv hnangv. Hnangv nor deix nyanc nor se nyanc maiv bun. Dangh mbuo muoz-doic aengx gorngv maiv hiuv duqv daaih laaic zoux nyanc duqv bun nyei nor, daaih aengx zorqv daaih nyanc nor se nyanc maiv bun wuov. Nzaaux dangh zungv nzuqc. Naaiv mv zungv se nzuqc. Duqv zanc aqv. Ndau ga'ndiev deix apv. Naaiv yie nzaaux daaih naaiv. Duqv naaiv yie nzaaux duqv nzengc daaih naaiv. Hnangv se yie gaatv oc. Naaiv gaatv se hnangv nor deix gaatv oc muoz-doic aac. Naaiv gaatv daaih se hnangv deix yietc maengx maengx nyei. Gaatv daaih se mbuo gorngv taux mbuo oix ziemx, se mbuo dorh mingh mv deix ziemx hnangv deix ziemx ziouc nyiemz zungv duqv. Gorngv se ziemx ziouc nyiemz nor ninh maaih wuom, ninh maaih wuom daaih se maiv nangc yaauc. Mbuo se oix ziemx ziouc nqaai nor se mbuo se hnangv deix gaatv daaih se mbuo deix mbuo pui nqaai daaih, mbuo pui nqaai daaih se ziemx diuv gauh fai yaauc. Naaiv hnangv gorx-orv oc. Siqv siqv nyei naaiv. Naaiv hnangv zinh ndaangc gorngv mbuox mbuo muoz-doic nor, naaiv se nyanc maiv benx wuov oc. Naaiv se dorh daaih ziemx diuv.